Welcome to today Fresh Manna. Bull's Eye. Philippians 3 verse 14. And as I put my mind for the thing, I dey try to get the prize wey be life for heaven, prize wey make God call us through him pikin, Jesus Christ. Bull's eye mean the center of target, the middle point wey person dey aim when e dey throw arrow or shoot anything. The word also means say person don achieve the exact goal or get something perfectly right. If person tell you say you hit the bullseye, e mean say you get am correct, you no miss your purpose at all. For Christian life, the bull's eye na the will of God. Everything wey we dey do dey inside him purpose fit look fine o, almost right or admirable, but only obedience, surrender and alignment with God word dey touch the real center of why we dey exist. For archery, bull's eye na the smallest, sharpest point for the target. To hit am, you need focus, intention and steady hand. Spiritually, e mean to live right inside the center of God will, where him purpose, timing and voice dey join together with our obedience. Paul say make we chase after that exact goal of God's high calling. Na to fix your eyes for one point and no allow any distraction. Christianity no be random shooting o, na pursuit with purpose. Christianity no be easy, no be say we just dey throw arrow anyhow. We dey hope to make something land. No, God no go bless any aim. E dey bless the aim wey align with him heart. Proverbs 3:5-6 say, when we trust the Lord and acknowledge am, him go direct our path. Na him dey set the target, and na him go guide the arrow. Jesus talk for John 4:34 say, my food na to do the will of the one wey send me. That na where him satisfaction and strength come from. To hit the bull's eye of Papa God will every day. E no dey drift into distraction or self-driven ambition. He focus steadily. Even for Gethsemane, when the cost heavy, he still pray according to Luke 22:42. Say, but make e be as you want am, no be as I want am. That na the heart of person wey no want to miss the mark. David understand this kind of pursuit too. For Psalm 27 verse 4, he talk say him only desire na to stay inside God's presence and look upon him beauty. That kind desire dey narrow person aim. Later for Psalm 143 verse 10, he come pray make God teach am how to dey accurate. Accuracy no dey come by chance. We no dey hit a bull's eye by mistake. Na through surrender, training to train the heart to hear God voice and hand to obey God direction. To miss the bull eye easy well well o. Life full of distraction, good opportunities wey no be God assignment, voices wey sound wise but no be spirit led, pressure wey dey rush person enter decision wey God no ordain. Fear fit shift our focus as well. Hurry, pride, or the need to please people fit also bend our aim. But God for him mercy dey always realign us. Him dey adjust our posture, steady our hand, and refocus our eyes. Psalm 32 verse 8 promise say God no go leave us to guess o. He dey lead us directly to the center of him will. Inside corrupt world so, na we see say for Genesis 6:22, Noah do everything just as God command am. That obedience na real bull's eye. Through am, God come preserve humanity. Even Mary for Luke 1:38, when angel tell am God plan, she surrender say, make wetin you talk so happen to me. Her life align with heaven purpose. Paul too start by aiming wrong until God redirect am. After he meet Jesus, he become laser focused on one thing, to fulfill the special assignment wey God give am. To live for the center of God will dey bring peace and fruitfulness and clarity. The road no go easy, but e go dey meaningful. When you aim at God will, your decision go get sense, your relationship go dey aligned, your steps go dey ordered. You go stop to struggle for your own opportunities and begin to waka through the doors wey God don open for you by himself. Bull's eye no mean perfection, e mean obedience. E no mean shy busyness, e mean alignment. E no mean to do everything, e mean do the right thing. E no mean to impress, e mean to surrender. The sweet truth be this: God himself want make you hit the bull's eye pass the way you want to try hit am. E no dey hide him will from you. E dey form your desire, renew your mind, and guide your steps so that your life go show God accuracy and grace. The bull's eye of your life na God will. When your aim balance with him word and voice, your step go dey sure, fruitful, and full of purpose. So make you dey aim for the bull's eye. Reflection question: which distraction or fear dey move my aim from God's will right now? Which area of my life need a realignment to scripture and Holy Spirit? Which obedient step I fit take this week to aim more directly for God's purpose? Make your prayer come be, Father, steady my heart and sharpen my spirit, my focus. Align my desire, decision, and step with your perfect will. Remove every distraction wey dey shift me off center and teach me to aim for wetin dey please you. Help me to live with clarity, obedience, and purpose in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touching lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.